Ministra Estadu no Subsekretária Estadu Parlamentár Indo-Pasífiku Reinu Unidu, Catherine West MP, hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e nian. Kinta-feira kalan iha salaun nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Pantai Kelapa, Dili. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNE, Bendito dos Santos Freitas hateten, MNE iha oportunidade murak hodi hasoru malu ho ministra husi Reinu Unidu nian, ne'ebé mai vizita hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál ne'ebé presiza reforsa liután. Kooperasaun bilaterál haree liu ba kona-ba kapasitasaun rekursu umanu nu'udar elementu importante tebes, tanba ligadu ho adezaun Timor-Leste ba ASEAN, no dezde uluk kedas Governu Reinu Unidu apoiu Timor-Leste liuliu ba iha diplomata sira. Ministério dos Negócios Estrangeiros no Cooperação, iha Praia dos Coqueiros, iha oportunidade murak hasoru malu ho ministra husi British, UK ne'e, Reinu Unidu nian, ne'ebé ke mai vizita ita, pontus balu ne'ebé ke ko'alia, liuliu kona-ba kooperasaun bilaterál ne'ebé ke presiza reforsa liután. Ita importante liu fokus ba parte kapasitasaun rekursus umanus, nu'udar elementu ida importante tebes ba ita-nia adezaun ba ASEAN. Governu British dezde uluk kedas fó apoiu ba Timor-Leste ba kapasitasaun rekursus umanus. Iha inísiu wainhira ita hahú forma ka harii ita-nia Estadu, ita-nia nasaun ne'e. Liuliu ba diplomata sira, formasaun iha lian inglés, formasaun kona-ba diplomasia, kona-ba téknika ka métodus negosiasaun nian, ho mós asuntu seluk, kooperasaun ne'ebé ke governu britániku halo ho ita-nia governu. Enkuantu, Embaixadór Timor-Leste iha Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rangel hateten, mezmu nia mandatu foin tinan ida ho balun, maibé Timor-Leste nia relasaun ho governu UK furak tebes. No ho vizita ministra mai iha Timor-Leste ne'e, halo ba dala tolu ona, iha fulan 14 nia laran, ne'e hatudu katak relasaun entre Timor-Leste ho Reinu Unidu metin tebes. Nia dehan katak, iha tempu badak Prezidente Repúblika mós sei bá vizita tan Reinu Unidu, ida-ne'e hanesan relasaun ida ne'ebé mak forte tebes. Se ita-boot sira hatene, ha'u iha ne'ebá um ano e meio. Ita-nia relasaun ho UK, ha'u bele dehan furak tebetebes. I kada dia forte tebetebes. Atensaun katak señora ministra nia vizita ida-ne'e, ita dehan ho bahasa karik kunjungan ketiga kali hanya dalam 14 bulan. Vizita ba dala tolu dentro de 14 meses. Isso significa o quê? Signifika relasaun ida ke metin tebetebes. I tempu badak ita-nia Prezidente da Repúblika mós sei bá tan vizita Reinu Unidu. Portantu, relasaun ida ke forte politikamente, diplomatikamente i relasaun entre povu na'in-rua. Ita-nia maluk barak hela iha ne'ebá, sira sei loke sira-nia embaixada iha ne'e, sei loke seksaun de viza iha ne'e, relasaun entre povus metin i metin ba beibeik. I ita-nia komunidade timorense sira iha ne'ebá dezempeña papél, funsaun importante tebetebes. Promove ita-nia rai RDTL ba leten aas ba iha rai Reinu Unidu. Portantu, konkluzaun, relasaun Timor-Leste ho Reinu Unidu, ohin loron, relasaun ida ke forte i forte ba beibeik. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.